Journey endüstriyel güvencesiyle küçük ölçekten büyük ölçeğe kadar 0.75 kW'dan 250 kW'a kadar ürettiğimiz yüksek verimli hava kompresörlerimiz, endüstriyel işletmelerin tüm ihtiyaçlarını karşılamak için tasarlandı. Sektörde kalite denince akla gelen Journey endüstriyel olarak işbirliği yaptığımız Sinan Kolden Beriç Makina, Superstar Lazer, HQ Spindel Motor gibi güçlü firmalarla aynı çizgide ilerliyor, üstün mühendislik ve dayanıklılık anlayışını her ürünümüze yansıtıyoruz. Dünyaca ünlü teknolojisi ve gelişmiş üretim standartlarımız ile makinelerinizin performansını güvenle destekliyoruz. Journey endüstriyel olarak, güçlü altyapımız, uzman kadromuz ve yüksek kalite anlayışımızla endüstriyel çözümlerinizde yanınızdayız. Profesyonel üretim için doğru adres, Journey Endüstriyel. Ürünlerimizi yerinde görmek isterseniz, adresimiz Başakşehir, İkitelli OSB Mahallesi, Tümsan 2 Kısım Blok 57 İkitelli, İstanbul.